Ih hnoi yie yiem naaiv Việt Nam saengv, yie gorngv deix gouv ziouc dingc lungh ndiev loz-hnoi gouv nginh cuotv yiem go yiem fatv gorx-youz muoz doic dauh dauh tengx yie muangx, muangx gaax benx longc mbuo domh nzoih muangx, maiv benx longc mbuo guangc nqoi. Yie naaiv se maaih i norm mbuox. Da'yietv norm, yie cuotv seix ninh dorng 18 dorng jaa, yie cuotv heuc Leiz Jiem Dinh. Da'nyeic norm, yie yiem horqc dorngh, horqc saeng, tengx yie cuotv heuc Leiz Jiem Weih. Yie cuotv seix yiem Gaengh Zaangv hnyangx taux ih hitv duqv 61 hnyangx aqv. Ih hnoi yiem naaiv mbaengx gorn nyanc qangv siex, ba'saav sienx, loz-hnoi saengv, Việt Nam guoqv. Ih hnoi saeng-yietv yie gorngv deix gouv siang-hnyangx siang-hnoi, gorngv gouv cuotv bun ziouc dingh lungh ndiev yiem go yiem fatv muoz doic dauh dauh tengx yie muangx. Naaiv gouv ih hitv naaiv se gorngv aqv, mv hiuv loz-hnoi zeix tin liepc deic, zeix tin zeix deic, dongh haaix nyetv zeix duqv lungh ndau daaih, yaac mv maaih njang, zeix zaangc yunh jiepc zaangv daaih an kiv, jiepc zaangv an kiv duqv 30 hnyangx, mv maaih ging dongz deic guaiv yietc zong yunh jiepc zaangv duqv 800 fuix, mv maaih ging dongz deic guaiv yietc haac yunh jiepc zaangv daaih duqv 120 fuix, zingx daaih ging dongz deic yaac mv maaih lungh njang hnoi, youc zeix taaih yiem, taaih yaangh, taaih baeqc, fing sokv gapv kiv, zingx daaih duqv ginx tin-njang liuz, yaac mv maaih lungh hmuangx yietc liuz njang, zingx daaih zeix uv hinc cuotv duqv dong naamh fai baqv daaih, yaac mv njang, youc zeix tin gan cuotv duqv japc yietv bengh deng, muh gix gaeng sien nyiemc gueix daaih, yaac mv njang, youc zeix deic zeiv cuotv daaih, cuotv duqv yienh mauz zaanh zeix hmz mueic, sien youz futv hoix daaih gapv kiv, zingx daaih duqv buatc tin deic njang daaih, yaac mv yietv buatc njang yietv buatc hmuangx, youc buatc tin-ndiev lungh aiv deic baengh youc mouc deic, youc heuc lungh hlaang duqv cuotv duqv ndau maaih zorng hlaang, maaih horngz aiv, maaih ndoqv ndo, zingx daaih maaih mbuoqc-ong, maaih nziaaux, maaih mbiungc, yiem tin-zaangc youc maaih cuotv duqv gong-horh suiv bouc, cuotv duqv maaih ndiangx hlauv miev nzoih daaih ziangh yiem ndau-mbenc benx maaih sen dauh baengh deic suiv taan youc zeix cuotv duqv fongc waangh baeqc horc luangh hungh leiz nyouh gaengh gueiv maanc horngh baeqc fingx maanc maanh zoix mienz tin ndiev sen dauh baengh deic gong-horh suiv ndiev suiv minc cingx daaih cuotv duqv benx maaih ziangh faatv gorqv ziangh gorx-loz nyic nyienh saeng-njiec yungz duqv fuqv-hei zeiv mueic nyic nyienh daaih ziangh gorx-loz bungx nqaiv uix mbuoqc-ong njiec piqv ziangh faatv gorqv zorqv duqv mbuoqc-ong wuonx kiv hiec longh mingh maaiz nzauv ipv sui mingh nzuonx taux ndaamv-jauv fuqv-hei zeiv mueic ndaamv wuom bun mbuoqc-ong hopv, mbuoqc-ong mborqv nqoi hiec longh cuotv duqv zorqv norm nyaah bun fuqv-hei zeiv mueic norqc heuc zuangx dui, zuangx dui dorh zuangx jienv norqc heuc mangc dui, mangc dui mingh mangc norqc heuc bieqc dui, bieqc dui mingh bieqc. Liuz hungh suiv yiemx deic cietv ziu cietv yiez mienz tin dorngh ziangh faatv gorqv mbiuh zoix suiv minc mbiuh taux tin-muonh buangh zuqc tin-muonh sing mbuoqc-ong naaic haaix dauh daaih taux muonh kouv, mbuoqc-ong nqoi kouv, ziangh faatv gorqv nqoi kouv, ziangh faatv gorqv daaih lorz mbuoqc-ong zorqv, haeqv mbuoqc-ong tiux kuai lungh gaengh wuom hapv njiec, ziangh faatv gorqv lorqc taux zongh baeqv mueiz, feiv zoix zongh baeqv mueiz liuz, fuqv-hei zeiv mueic nyic nyienh cuotv daaih duqv ginx tin-ndiev mouc yienx mouc nyienh zoix tin-ndiev tin-zaangc oix gapv fuqv-hei zeiv mueic ziangh cai ziangh doix fuqv-hei zeiv mueic yaac mv sienx. Tin-ndiev mouc nyienh baav guonx qoux kanx tin-ndiev qoux taux faam-caax louc dauh duqv ginx yietv gorx uv guei zoix lorqc louc bin uv guei suotv waac tin-ndiev mouc nyienh fuqv-hei yaac mv sienx daav porx uv guei benx ziangh 12 hengx guaax 12 hengx guaax louc bin qoux taux feix gorngv louc kouv duqv ginx duoqv muoqc suotv waac tin-ndiev mouc nyienh fuqv-hei yaac mv sienx daav porx duoqv muoqc benx ziangh baeqc lapc. Qoux taux feix gorqv tin-dingh mouc nyienh zoix weic weih nzuonx gapv kiv duoqv muoqc ziangh liemh gapv kiv fuqv-hei benx ziangh 12 yaangc. Nzuonx taux hiaang nqaeqv gorngv siu hung tiev in daaih gapv nqaeqv horh zuangx duoqv mueiz daaih nzetc cingx daaih gapv duqv fuqv-hei zeiv mueic ziangh cai ziangh doix saeng-njiec yungz duqv yietv norm muoc sopc faatv njiec tin-ndiev benx ziangh hmz yiem luoqc junx cuotv duqv mienh maanh zoix mienz tin-ndiev baeqv fingx mienh maanh dongh yietv yaangc jung kiv jung maanh kiv maanh cuotv duqv maaih hungh gunv ziuh ziuh ziuh, youc maaih tin-zaangc tin-dorngh, youc maaih baengh deic baamh gen, youc maaih suiv ndiev yiemh lorqc tin-zaangc, maaih tin-hungh gunv feix japv tin-ndiev deic baengh deic, maaih baengh hungh guh hungh gunv baamh gen, Suiv ndiev maaih luangh hungh gunv suiv fouv, baengh hungh youc maaih baengh hungh zoix yietv ziou, guh hungh zoix yietc guoqv, baengh hungh, baengh juangh, mouc baengh maaz, maaih yietv gorx, maaih yietc dauh juv, maaih zuov biauv, maaih yietc dauh sieqv. Guh hungh benx fuqv-gueix, maaih zinh hueiv huei laangh, yungz duqv baengh maaz camv oix setv. Baengh hungh, baengh hungh ziouc cuotv borngv zunh tin-ndiev haaix nyienh setv duqv guh hungh, baengh hungh bun jiem bun nyaanh zuov taux faam-ninh mouc fienx cuotv. Baengh hungh ziouc cuotv nyieqc heuc tin-ndiev haaix nyienh setv duqv guh hungh, zongc maaih yietv gorx nyouz bun dauh juv ziouc haiz, dauh juv ziouc njiec ndaaih jiex koiv qoux taux guh hungh dinc zaangc njiec baaix guh hungh. Guh hungh ziouc gorngv dauh juv naaic se hiuv duqv guh baengh hungh oix jiex biaux daaih mbuox dauh juv oix nyanc hnaangx ziouc gan yiem naaiv. Dauh juv ziouc bueix njiec bun hnaangx nyanc liuz ziouc cuotv muonh kouv bueix njiec. Guh hungh a'hneiv ziouc kiv taux faam-ninh mbenc hnaangx bun baengh maaz nyanc liuz mingh mborqv baengh hungh. Guh hungh mbuox baengh maaz maiv zuqc nzauh heix. Guh hungh maaih dauh juv longx haic, goux duqv guh hungh baengh maaz. Gunv hopv diuv nquin, baengh maaz hopv diuv nquin bueix njormh. Guh hungh yaac hopv diuv nquin bueix njormh. Dauh juv mangc bueix njormh liuz, dauh juv yietv aax ngaatc guh hungh nyei m'nqorngv dorh jienv nzuonx daaih, njiec ndaaih jiex koiv nzuonx daaih taux biauv bun baengh hungh. Baengh hungh duqv buatc dauh juv ndaam jienv, ndaam duqv guh hungh m'nqorngv taux biauv. Baengh hungh nzauh heix, maiv buatc, maiv hiuv dauh juv mingh haaix duqv 3 hnyangx, maiv buatc. Ih hnoi buatc dauh juv ndaam jienv guh hungh m'nqorngv nzuonx taux biauv. Baengh hungh yaac a'hneiv mbenc orv mbenc diuv bun dauh juv nyanc dapc zieqc fin-kouv. Jiex liuz, baengh hungh ziouc bun dauh sieqv dauh juv longc jienv mbenc orv mbenc diuv hopv liuz, ziouc zoux norm fiuv-biauv yiem nyieqc bun dauh sieqv dauh juv yiem kiv. Lungh hnoi cuotv daaih duqv buatc dauh sieqv nquin-youh. Baengh hungh naaic gaax dauh sieqv, loz-hnoi maiv ndongc naaic nquin-youh, ih zanc longc jienv juv ndongc naaic nquin-youh. Dauh sieqv gorngv, lungh hnoi buatc yietc dauh juv, lungh muonz benx yietc dauh dorn. Baengh hungh heuc, youc maiv benx mienh daaih, youc benx juv. Dauh sieqv gorngv, benx mienh, maiv maaih dorngx yiem, maiv maaih dinc, mv maaih ziou gunv nyaiv haic. Baengh hungh gorngv, benx mienh daaih bun yietc norm ziepc buv dinc, gueix ziou fouv, naamh ging, kuaaiv ngaatc gunv, cingx daaih benx mienh daaih, Baengh Hungh tengx cuotv maaih mbuox heuc Bienh Gouv Hungh. Baengh Hungh bun dinc yiem, bun yungz duqv 12 dauh gu'nguaaz. Baengh Hungh mingh mangc ninh nyei sieqv, yungz duqv 12 dauh guaax, maiv gaengh cuotv mbuox. Ninh daa ong tengx cuotv mbuox. Da'yietv dauh dorn gan diex, diex se Bienh Gouv Hungh. Da'yietv dauh heuc Bienh Fingx, da'nyeic dauh Sien Fingx, da'faam dauh Zaengc Fingx, da'feix dauh Yaangh Fingx, da'hmz dauh Leiz Fingx, da'luoqc dauh Dangc Fingx, da'cietv dauh Zioux Fingx, da'betv dauh Huv Fingx, da'juov dauh Ziu Fingx, da'ziepc dauh Bungx Fingx, da'cietv dauh Lueic Fingx, 11 dauh Lueic Fingx, 12 dauh Ziang Fingx. Bienh Baengh Hungh bun duqv 12 dauh benx 12 fingx Iu-Mienh, zueiz lorqc Naamh Ging, kuaaiv ngaanc dongh juangc tin-ndiev maanc maanh, yungh hiuoqv dauh saeng gaengh gueiv maanc horngh, zueiz deic minc jung kiv jung maanh kiv maanh, tamv kuaa maanc maanh saeng-kuv, dauh saeng gaengh gueiv maanc horngh. Baengh Hungh guaih yietc bun 12 fingx Iu-Mienh zeic ganh duqv tamv kuaa gitv cai gitv doix, buang yungh hiuoqv dauh saeng gaengh gueiv maanc horngh, mv duqv dongh juangc tamv kuaa gitv cai gitv doix, mv duqv dongh waac gorngv zeic ganh yietv fingx, maaih yietv fingx waac gorngv yietv fingx, maaih yietv fingx gorqv zeic ganh tamv kuaa gitv cai gitv doix, zeic ganh gorngv waac Baengh Hungh nqaeqv liuz, mv juangc gorngv waac, mv juangc tamv kuaa, mv juangc gitv cai gitv doix. Lingh wuonh juangc yietv yaangc sin sei gorqv zeic ziangh duqv nyanc orv Iu-Mienh, duqv nyanc yungh hiuoqv dauh saeng gaengh gueiv maanc horngh, yungh hiuoqv dauh saeng mv duqv nyanc orv, duqv nyanc muoc coqv muoc liemh. Hieh zienh gaengh gueiv duqv nyanc yungh hiuoqv dauh saeng mienh maanh tin-ndiev maanc horngh. 12 fingx Iu-Mienh zueiz lorqc Naamh Ging njiec taux Baengh Dongh bieqc miuc, siou hung gengx miuc dimv liuz, mv maaih Iu-Mienh hungh zueiz 12 fingx zeic ganh cuotv faam-ziu muonh nyieqc gengx jouh tin cuotv mienh hungh. Miuc-ziouv mv bun gengx jouh yietv hungh naanh zueiz nyic hungh haih liouh lunc. Miuc-ziouv waac fangx waac duqv faam-cing buo muoz bun 12 fingx dorh faaux gemh zaangc mienv jouh mienh hungh. 12 fingx Iu-Mienh faaux gemh zaangc Bienh Hungh, Baengh Hungh, miuc, m'gih baengh maaz jouh mienh hungh mv cuotv lorqc liuz, mienh nzaangc mv maaih, mienh nzaangc juangc kaeqv jaa longc nzaangc youc taux daic hanv faam-ninh, fiuv hanv faam-fuix, tin-kiev njiec deic siu liuz, sen dauh mouc coux cuotv coqv, mouc deic zuangx miuh, mouc hueiv yungz maengc, 12 fingx zeic ganh, zamv duoqv gitv mbaaih, njiec suiv nzaeng zunh jiex kuaaiv, buangh zuqc domh nziaaux, buatc bieqc kuaaiv longh taan, buo hlaax nyieqc cuotv mv duqv ziouc houv nyunc ndaam cuotv taux kuaaiv hlen, zuqc kiv oqv, zoix kiv bieqc sen zorqv yungh zou daaih winh nyunc, jauv duqv nyunc liuz, 12 fingx Iu-Mienh bun nqoi qoux yietv buonc qoux Jangx Dong Doz, yietv buonc qoux Yunh Naamh Saengv, yietv buonc qoux Jangx Fai Saengv, yietv buonc qoux Baac Ging Doz bun nzaanx liuz, zorng zuqv mv doix waac mv dongh, yietv ziou mv maaih, yietv ziou mv dongh, yietc saengv yietv yangc, fingx tin-ndiev mienh maanh longc doz-leiz, dongh yietv leiz kiv nyanc kiv ziouv, nyanc orv, nyanc hopv, dongh yietv yangc tin-ndiev mienh maanh gorqv-zeic ziou fouv gorqv-mienh ziou dingh, zongc maaih ziex dauh hungh gorqv-zeic gunv ziou dingh, baengh maaz camv youc maaih, baengh orn youc maaih, faanv ziuh youc maaih, liouh lunc youc maaih, biaux bieqc huaang zuv youc maaih, domh wuon fatv daaih baengc, hmz yiem luoqc junx, tin-suiv junx, baeqc suiv junx, cing-suiv junx, zeih ziouc junx, luoqc suiv junx, gong suiv junx. Naaiv youc taux nyei gorngv Tin-Hungh, Bienh Hungh, Luangh Hungh gouv, lungh tin-ndiev maaih buo norm dinc, zaangc yunh, zong yunh, haac yunh, buo norm dinc. Tin-Hungh singx ziouv maaih buo norm baengh maaz maaih camv, lingh wuonh dongh yietv yaangc, sin-sei gorqv-zeic ziangh, tin-zaangc zongc maaih tin-dorngh baengh deic, zongc maaih baamh gen gong-horh, zongc maaih suiv ndiev, Tin-Hungh yaac mv nyanc orv cing-nzengc duqv yiem tin-dorngh. Bienh Hungh nyanc orv yaac mv duqv cing-nzengc yiem baamh gen. Luangh Hungh nyanc orv yaac mv duqv cing-nzengc yiem suiv ndiev. Lingh wuonh yaac mv daic, sin-sei zuqc daic. Lingh wuonh orn zuqc sin-sei maiv nyanc orv cing-nzengc duqv faaux tin-dorngh. Lingh wuonh orn zuqc sin-sei nyanc orv mv duqv cing-nzengc yiem baamh gen. Lingh wuonh orn zuqc sin-sei maaih zuiz zuqc njiec suiv ndiev. Haiz nyienh torqv saeng bienx tin, lingh wuonh cing-nzengc yaac mv maaih zuiz duqv yiem tin-zaangc, duqv yiem tin-dorngh. Lingh wuonh yaac mv nzengc bungx njiec baamh gen. Lingh wuonh maaih zuiz zuqc njiec suiv ndiev. Haiz nyienh torqv saeng zuaiz deic minc, lingh wuonh yaac mv duqv cing-nzengc, mv duqv hnamv taux tin-dorngh duqv yiem baamh gen maaih zuiz zuqc njiec suiv ndiev, haiz mienh torqv saeng gong-horh, lingh wuonh yaac mv duqv cing-nzengc, zuqc zingx duqv hinc taux baamh gen, faaux taux bienx tin yaac mv duqv zoix bienx tin, yaac mv duqv zoix baamh gen, zingx duqv zoix suiv ndiev. Gouv gorngv taux naaiv nzengc aqv.